Jesteśmy w Elblągu, w jednym z najstarszych miast w Polsce, położonym u ujścia rzeki Elbląg do Zalewu Wiślanego. Jego historia sięga XIII wieku, kiedy to Krzyżacy założyli tu w 1237 roku u ujścia rzeki Elbląg gród. Dość szybko, bo w 1240 roku gród został przeniesiony w miejsce dzisiejszego Starego Miasta, w którym w miejscu dzisiejszego Podzamcza istniała już osada zamieszkana od połowy X wieku. Prawa miejskie gród uzyskał w 1246 roku. Idziemy ulicą Zamkową. Mijamy teren, gdzie kiedyś stał zamek krzyżacki, który był monumentalną warownią wzniesioną w XIII wieku. Zamek był ważnym ośrodkiem administracyjnym i militarnym zakonu krzyżackiego. Po wybuchu ogólnokrajowego powstania Związku Pruskiego zamek krzyżacki został zaatakowany. Zajęto go po 6 dniach i z rozkazu Rady Starego Miasta zburzono. W 1454 roku twierdza przestała istnieć. Przechodzimy na Podzamcze. O ile z zamku prawie nic nie zostało, to na Podzamczu ocalał fragment murów obronnych Podzamcza, budynek po słodowni i z tyłu drugi budynek po dawnym gimnazjum. W obu budynkach mieści się obecnie Muzeum Archeologiczno-Historyczne w Elblągu. Znajdujący się z tyłu gmach pierwotnie w XIII wieku był spichlerzem zamkowym, później od 1458 roku klasztorem Brygidek. Następnie od 1535 roku mieściło się w nim słynne Gimnazjum Elbląskie, będące w Królestwie Polskim pierwszą humanistyczną szkołą średnią. Aż do 1945 roku budynek pełnił funkcje edukacyjne. Ocalał cudem w 1945 roku i mieścił instytucje oświatowe, a od 1973 roku stał się siedzibą muzeum. Idziemy dalej ulicą Zamkową. Wszystkie kamienice przed nami były zburzone w 1945 roku. W Elblągu długo zwlekano z odbudową kamienic Starego Miasta. Dopiero w latach 80. ubiegłego wieku rozpoczęto odbudowę tych kamieniczek i ta odbudowa ciągle jeszcze trwa. Odbudowę realizuje się według koncepcji retrowersji. Ta doktryna konserwatorska zakłada, że charakter nowej architektury będzie nawiązywać do przedwojennej. W efekcie nowe kamienice zbudowano na obrysie historycznych fundamentów. Udało się odtworzyć układ urbanistyczny, siatkę ulic i skalę kwartałów. Doszliśmy do ulicy Świętego Ducha. Przed nami jest ścieżka kościelna. Z perspektywy ulicy Zamkowej na ulicy Świętego Ducha widać szereg kamienic o podobnej skali, lecz różniących się detalem, kolorystyką, kształtem szczytów i rytmem okien, co nadaje przestrzeni dynamiczny, ale spójny charakter. Przed nami jest ścieżka kościelna. Obecnie jest ona zachowana we fragmencie. Kiedyś przecinała ona w połowie długie kwartały zabudowy zachodniej części Starego Miasta. W źródłach średniowiecznych ulica była określana mianem wąskiej. Nazwa ścieżka kościelna wynikała z tego, że łączyła ona 3 kościoły. Szpital Świętego Ducha, kościół Świętego Mikołaja i kościół Najświętszej Maryi Panny. Przed nami widzimy katedrę Świętego Mikołaja. Jest to najstarsza świątynia Elbląga i jeden z najważniejszych symboli miasta, górujący nad zabudową Starego Miasta swoją charakterystyczną 97-metrową wieżą.
Dzieje tej świątyni od XIII wieku odzwierciedlają burzliwą historię Elbląga. Zmiany przynależności państwowej, reformację, zniszczenia wojenne i powojenne odrodzenie. Pierwszy drewniany kościół stanął tu w czasie lokacji miasta, a już około 1240 roku rozpoczęto budowę murowanej świątyni z cegły, poświęconej świętemu Mikołajowi, patronowi kupców i żeglarzy. W kolejnych stuleciach kościół rozbudowywano, podwyższano i powiększano. Wszystkie przebudowy i rozbudowy w ciągu wieków były prowadzone w stylu gotyckim. W okresie reformacji świątynia przeszła w ręce luteranów, którzy wprowadzili nowe wyposażenie. Jednak katolicy odzyskali kościół w 1617 roku. W 1945 roku katedra bardzo ucierpiała podczas walk o miasto, a późniejsza odbudowa i restauracja przywróciły jej gotycki charakter. W 1992 roku podniesiono ją do rangi katedry dla nowo utworzonej diecezji elbląskiej. Do najcenniejszych elementów wyposażenia wnętrza należą gotycka chrzcielnica z brązu z 1387 roku, drewniane figury apostołów, wielka gotycka rzeźba świętego Mikołaja oraz późnogotyckie ołtarze przeniesione z innych kościołów Elbląga. W katedrze znajdują się też relikwie Krzyża Świętego. Wieża katedry świętego Mikołaja jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych symboli Elbląga, górującym nad panoramą Starego Miasta, niczym ceglana latarnia nad morzem. Wysoka na około 97 metrów, w obecnym kształcie powstała na początku XX wieku. Smukła ceglana bryła wieży przechodzi w charakterystyczny strzelisty hełm, który dawniej pokryty patyną zyskał przydomek Zielonej Wieży. Wejście na wieżę znajduje się w głównym przedsionku katedry. Aby wejść na taras widokowy, trzeba pokonać 365 stopni schodów. Trzeba to uwzględnić przed wejściem na wieżę. Taras widokowy na szczycie oferuje rozległą panoramę Elbląga, Żuław i w pogodne dni nawet Zalewu Wiślanego z Mierzeją Wiślaną. Dzięki temu wieża jest jednym z najatrakcyjniejszych punktów widokowych w mieście. Wejście na wieżę jest możliwe od 15 kwietnia do 1 października. Główne wejście do świątyni prowadzi przez neogotycki portal w podstawie wieży. Powstał on, podobnie jak sama wieża, w latach od 1906 roku do 1907 roku. Znacznie ciekawszy jest portal boczny, północny, od strony ulicy Rybackiej. Zbudowano go już pod koniec XIII wieku w stylu gotyckim i do dzisiaj zachowały się jego kamienne kolumny oraz zdobiące go barwne płytki ceramiczne i szkliwione cegły. Za chwilę zobaczymy ten portal. Przechodzimy na ulicę Stary Rynek za katedrą świętego Mikołaja.
Ulica ta jest osią dawnego Elbląga. Tędy od średniowiecza biegło serce miasta. Dziś jest to jedna z najbardziej malowniczych tras spacerowych na Starym Mieście, gdzie odtworzone kamienice, historyczne budowle i współczesne życie miejskie tworzą wyjątkową scenerię dla turystów. Obok znajduje się ratusz staromiejski. Obecny budynek ratusza wybudowano w roku 2011 w stylu postmodernistycznym. Jego bryła luźno nawiązuje do bryły historycznego ratusza. Obecnie nie pełni on jednak funkcji administracyjnych. Jest to obiekt wielofunkcyjny, w którym znajdują się punkt informacji turystycznej, makieta dawnego Elbląga, miejsce na wystawy czasowe, sala konferencyjna i biura. Wzdłuż ulicy stoją kamienice nawiązujące do dawnej zabudowy mieszczańskiej. Są to tak zwane retrowersje, czyli współczesne budynki odtwarzające skalę, rytm i charakter historycznych domów kupieckich. Różnią się kolorem elewacji, kształtem szczytów, podziałem okien i detalem architektonicznym, ale razem tworzą spójną, hanzeatycką panoramę, przypominając o czasach, gdy Elbląg był ważnym ośrodkiem handlu na Bałtyku. Z lewej strony widzimy czerwoną kamienicę zwaną Domem Królów. Jest ona szczególnie ważna w historii Elbląga, gdyż jest związana z wizytami polskich władców i ważnych gości. Tradycja wiąże ten dom z pobytami m.in. królów polskich podróżujących przez Prusy Królewskie, co podkreśla rangę Elbląga jako portu i miasta o dużym znaczeniu politycznym i gospodarczym. Na końcu ulicy widzimy bramę targową. W średniowieczu była częścią miejskich murów obronnych i strzegła wjazdu do tętniącego handlem miasta. Dziś brama targowa pełni już inną funkcję. Zamiast strażników i mieszczan w zbrojach wita turystów, stanowiąc malowniczą bramę, stanowiącą początek lub koniec spaceru po odbudowanym Starym Mieście. Z jej wnętrza i górnych kondygnacji roztacza się widok na ulicę Stary Rynek, katedrę Świętego Mikołaja i kolorowe kamienice, które odtwarzają dawny, hanzeatycki charakter Elbląga. Dwudziestego 3 listopada 1895 roku w Elblągu uruchomiono 2 linie tramwajowe. Tory linii nr 2 przebiegały wzdłuż ulicy Stary Rynek i przez bramę targową. Tramwaj jeździł przez bramę targową do roku 1945. Obok bramy stoi pomnik Piekarczyka. Według legendy, podczas wojny polsko-krzyżackiej, krzyżacy próbowali nocą zaatakować Elbląg.
Atak zauważył czuwający młody piekarczyk, który przeciął linę trzymającą kratę bramy łopatą piekarską. Opadająca krata uniemożliwiła wrogom wejście do miasta, a obudzeni mieszkańcy odparli atak. Dzięki temu piekarczyk został bohaterem Elbląga. Podobno potarcie jego noska zapewni spełnienie najskrytszego marzenia. Przechodzimy jeszcze pod budynek dawnego kościoła Najświętszej Maryi Panny, w którym obecnie znajduje się Centrum Sztuki Galeria L. Wysokie ceglane mury, smukłe okna i monstrualna przestrzeń dawnego kościoła tworzą niezwykłą scenografię dla wystaw. Obrazy, instalacje i rzeźby funkcjonują tu w dialogu z historią i architekturą miejsca. Budowę kościoła Najświętszej Maryi Panny rozpoczęto w 1246 roku. Był to kościół dominikanów aż do roku 1542, kiedy to rozwój reformacji doprowadził do upadku dominikanów i w tym roku ostatni dwaj zakonnicy przekazali kościół Radzie Miejskiej. Kościół stał się kościołem ewangelickim aż do roku 1945. W tym roku został poważnie uszkodzony. W latach 60. ubiegłego wieku władze miejskie przekazały kościół w ręce plastyków z przeznaczeniem na pracownię i galerię sztuki. Rozpoczęto odbudowę, później generalny remont i w 1982 roku budynek stał się galerią sztuki. Naprzeciw kościoła widzimy nieodbudowane fragmenty dawnych murów. Jest to smutna pozostałość po tym, co stało się z Elblągiem w 1945 roku. Napisz komentarz o tym filmie, wciśnij łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał, gdyż wkrótce ukażą się tutaj kolejne filmy o kolejnych miasteczkach lub miejscach w Polsce.